Aga nüüd ma jutustan selle jutu artikali meetodiga. Vulett, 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 tipp-tap, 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 Nuviha, Nuviha. Nuviha. Naksel, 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 naksel. Nuviha. Ana Nuviha. Ana Nuviha. Tipp-tap, tipp-tap. Tuli vastu. Tufle, tufle, tipp-tap, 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 tipp-tap. Nuviha, Nuviha. Ana Nuviha. Ana Nuviha. Man färdlig, man färdlig. On Bog bira, on Bog bira. Le. Ana Nuviha. Le. Man färdlig, man färdlig. On Bog bira, on Bog bira. Le. Ana Nuviha, Ana Nuviha. Man färdlig, on Bog bira, on Bog bira. Ja ongi küll. Kas te nüüd saite aru, millest üldse? Õhupallis. Kes oli? Kaks last, kaks. Oli üks leidis selle, see oli must, tegi must. Aga kaks last, kes? Tüdruk ja Poiss. Tüdruk ja poiss. Jaa, tüdruk ja poiss. Esimene oli poiss. Esimene oli poiss, kes leidis. Jah, Ulett on poiss, näed. See on, võid sulle kohe öelda, see on araabia keele Tuneesia dialekt. Nii et Ulett on selline sul juba. Lelle siis ei. Lee on ei. Mis ta tegi? puhas. See oli must. Lõhnas ja kõik, eks ole, tahtis puhtaks. Tegi puhtaks, nii. Nii, tüdruk mida tahtis? Matväärtlik oli see, kes jäi. Matväärtlik on palun, aga mida ta nüüd palus? Puhuks suuremaks. Ja seda sama palli. Sama palli puhuks suuremaks. Tema tahtis suuremat palli. Ja lõpuks läks katki. Aga mina rääkisin teile ju juttu araabia keeles. Kuidas te aru saite? Kas teist keegi oskab araabia keeles? Ei. Aga aru saite? Ikka. Me oskame seda kõik araabia keeles. Te kõik oskate araabia keelt. Näete kui hästi. Aga esimest korda ma lugesin seda teksti ju ka araabia keeles, siis te ei saanud aru. Tegelikult oli tuusav küll, et seal on dialoog, et midagi polnud ja et tähendab, midagi aru said selle natukene emotsionaalsest kõnest, et noh, hääletooni muutusega, aga mõttest saite aru siis, kui tuli kõik see juurde. Nii, ja see ongi see artikali meetod. Ja need pildid on tehtud sellest ajast, kui ta oli siin Tallinnas ja mis minule väga meeldis, oli see, et ta läks võõrasse rühma, Alika lasteaeda, ei tundnud ta neid lapsi ja viis läbi hästi põnevaid tegevusi inglise keeles. Lapsed tulid kaasa, lapsed tegid kaasa ja kõiki kordasid järgi. Temal on tähelepanu haaramiseks, on tal selline märk klinn. Klinn, kui tema teeb klinn, siis ta teeb seda klinni nii kaua, kuni kõik lõpp vaatavad teda. Ja ta kordab seda näiteks seda Nuviha, nii kaua, kuni kõik lapsed tulevad järgi. Tema lugudest ma olen kõige rohkem õhupalli lastega teinud. Aga olen ka ise mõningaid dialooge niimoodi ümber pannud. Ja just siis, kui me keeleõpet alustame, nende väikestega, nüüd kui need kolmesed tulevad, siis nendega näiteks on ju ka väga tore teha selliseid väikeseid harjutusi. See esimene lause ongi siin, et kui ei meeldi keel, inimene, kes seda keelt räägib või kuidas seda keelt räägitakse, siis on võimatu seda keelt õppida. Lapsel on esimene asi, et positiivne emotsioon on väga oluline.
ja nalja ja naeruga saab teha. meie teeme pisikeste 3-aastastega, kui nad alles tulevad, ei tunne nemad mind, mingi tädi räägib võõras keeles muidugi. Istume hommikuringis ja teeme sellist asja. Bonjour. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bonjour. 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 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Viens ici. Viens ici. Viens ici. Non, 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 non. Viens ici. Viens ici. Viens ici. Non, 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 non. Viens ici. Viens ici. Viens ici. Adieu. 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 Vot niimoodi me nendega mängime, natuke tuleb emotsiooni, muidugi eesti keeles, mitte prantsuse keeles. Nii, et keeleõpetajana me peame tagama selle, et laps meist aru saab. Kui nad ei saa aru, siis pead sa tooma juurde kas siis pilte või väga tihti öeldakse, ei ole materjal, ei ole pilte, eksprompt, liigutused, ei olegi mitte midagi vaja. Emotsioon, liigutused ja sa saad selle jutu ära rääkida. Ja tema ütles seda, et 3- ja 7-aastasele lapsele ongi see emotsionaalne tähendus arusaamise võtmeks.